Id es davomezdi. Las scolaras ed ils scolars sun fingià daspö ün'ura qui illa stanza da scoula. Ajer frais-ch nun haja dat tanto qua pü daspö la posa da mezdi. Also mai para ussa buca chi ei chi ei tschol ner buca bun'aria. Also mai parla normala. Sconce. Mai para buca schliet. Mintgatant lu fred, mintgatant vegn tschol, aber per me ei giust empernevel. Precis quai es apunta il problem. Schi s'es svess aint illa stanza lur nu's bada propa sche l'aer es bun o na. Ma qui as svola uossa davo ün'ura fingià intuorn vaira roba. L'aria è schia pervia dallas persunas che nella stanza. Quellas dattan giu, per exempel cun trer flad, radund 3000 tot differentas substanzas che sgolan lu all'aria. Ina da quellas substanzas ei per exempel CO2, in gas che mintgin da nus dat giu. L'aria vegn schliata sche adina dapli e dapli da quellas substanzas serimnan a san buc fugir. Pi pign la stanza ni pi gronds il diember da persunas a pi spert che quei va. Inavant illa scoula primara a Donat. La quarta fin sesavla classa sun in 12 scolaras e scolars. Quai nun es gnanc uschè mal per la grondezza da quella stanza. Però eir quia, davo ün pêr lecziuns nun es l'ajer pü bun e quai ha ün'influenza. Aria schliata cun ina massa da quellas substanzas ha in effect negativ sin la concentraziun, fa staunchel ni mal il tgau. Quellas substanzas tergin nus puspei en cul flad. A quellas van lu grad el seun. A sch'il diember da quellas substanzas ei memia gronds, ha quei in effect sin nossa sanadad, alla fin finala e sin nossa prestaziun d'emprender. In bleras scolas sco eir quia a Donat dan es bainschi ajer, ma simplamaing massa pac. I bleri la feniastra entier tains ün po averta. Eu crei nus fagian mincha di forsa ina erviert la feniastra. Il plan era sche nus vein schon mintgatant enviert las feniastras. Ün però, quel es bod ün pa il schef da las fanestras. Jau vai eigentlich adina adina Tschort, so er ein unviern wär extrem tschort eigentlich adina. Also perquai fetsch jau praktisch adina aviert. Er sche Ruben driva las fanestras plütöst perquai cha l'ha chod es quai super. E scha pussibel in mincha posa, perquai cha quai fa propa bain. Cun arver la finiastra svanescha l'aria cun en tut quellas substanzas. Per luftiar las stanzas datti è intgins puncts per resguardar. Adina luftiar bein la damaun da mezdi avon las lecziuns. Serrar igl stanza durant luftiar. Nun ch'ins ha ordadò è finiastras per schar circular il vent. Arver las finiastras del tot e svanir ord la stanza, perquei l'aria semida pli spert sche nagin ei dentuorn. Ja, halt einfach mir sentiment dall'aria, ja. Also ich einfach ein po schon ein po pli frestg, allura es ja giust ich fai giust anc ün po dapli spass. Also pli frestg, ja. Ich schon un po vess schon un po pli bugen perquai che einfach un po d'in oter sentiment, aber i disturba buc il tschol ner aschia. Ella es sco erfrischend halt. Das e per me è sco klarer da ja da far quints ner aschia. Er sche las scolaras ed els scolars nu badan forsa l'ajer stit, badan els in mincha cas chi'd es oter cun ajer frais-ch.